Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udzu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala hajan nabil karim sayyidul mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum junubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Shadaqallahul azim. Hadirin yang mulia, jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadirnya kita di rumah Allah ini, Baitullah fil ardi, rumah Allah yang ada di muka bumi semata-mata, untuk menghambakan diri bahwa kita adalah hamba Allah, hidup di buminya Allah, tinggal di kolong langitnya Allah. Sudah sepantasnya hadirin yang mulia kita mensyukuri segala nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nikmat apa hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Yang paling besar hari ini yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah nikmat iman dan Islam. Di samping daripada nikmat sehat yang Allah berikan sehingga kita mampu berjalan dari rumah kita di suasana yang hujan, datang ke masjid ini dengan rasa cinta kita, sebenarnya dan sesungguhnya hadirin yang dirahmati Allah, atas daripada kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Topik yang diberikan Allah Subhanahu wa taala tidak kepada semua manusia. Yang hari ini yang kita hadir di sini di masjid yang berbahagia ini adalah topik yang sangat besar. Topik yang sangat besar itu tidak merata diberikan Allah Subhanahu wa taala cuman kepada orang-orang yang dicintainya saja. Hadirin yang mulia, jemaah Jumat yang dirahmati Allah, bersyukur kita detik ini Allah Subhanahu wa taala cintakan kita, sayang akan kita, sehingga dengan cintanya Allah Subhanahu wa taala yang mulia, ibadah Allah, kita duduk di masjid di tempat yang mulia untuk menghambakan diri menjadi hamba Allah, menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Seorang hamba Allah yang celaka. Salah satu daripada kutipan hadis yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, celakalah seorang hamba apabila mendengar namaku disebut tetapi dia tidak berselawat kepadaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mengapa begitu hebatnya hadirin yang dirahmati Allah selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadirin yang mulia, yang pertama sekali berselawat adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah abadikan di dalam Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah berselawat kepada para nabi dan para malaikat, hadirin yang mulia. Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu, Allah dan para malaikat berselawat kepada para nabi alaihissalam dan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wa sallimu taslima. Berselawatlah kamu, mohonlah keselamatan
Allah akan balikkan hadirin yang dirahmati Allah. Ketika seorang hamba Allah Subhanahu wa taala berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan 10 kebaikan. Para malaikat ada seorang malaikat ataupun satu malaikat yang menyelam ke lautan rahmat, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Menyelam ke lautan rahmat, kemudian dia keluar mengebaskan daripada air yang ada di bulu-bulunya, di sayap para malaikat tersebut. Setiap air yang menetes daripada sayap, daripada tetesan daripada sayapnya malaikat ini menjadi malaikat, hadirin yang dirahmati Allah. Dan malaikat-malaikat yang jari tetesan dari malaikat yang menyelam ke lautan rahmat tersebut memohonkan makfirah kepada orang berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu tingginya derajat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga hadirin yang mulia, kemuliaan yang tinggi kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diberikan dalam 12 bulan diberikan 1 bulan yang istimewa, bulan suci Ramadan. Di dalam 1 bulan itu ada 1 malam yang istimewa, yang pahala 1 amal di sana, nilai 1 amal dilipat gandakan sampai 83 tahun, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini cuma diberikan kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan yang tidak diberikan kepada umat-umat terdahulu. Kemudian di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala, apalagi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nanti di yaumil qiyamah mendapat syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum seluruh umat manusia nanti di yaumil mahsyar mendapatkan pertolongan, syafaat daripada nabi-nabi mereka, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersujud kepada Allah, menangis memohon syafaat kepada Allah. Apa yang dipikirkan oleh beliau sallallahu alaihi wasallam? Ummati, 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 ummati. Kita dipikirkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala, wahai Muhammad, angkatlah kepalamu, mintalah kepadaku apa yang kamu minta, niscaya akan aku berikan, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama sekali bukan keluarganya diminta keselamatan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tetapi kita umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, umatku, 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 selamatkanlah mereka. Saking hebatnya huru-hara mahsyar, hadirin yang dirahmati Allah. Seorang ayah tak peduli dengan istrinya, seorang ibu tak peduli dengan anaknya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini nanti hadirin yang dirahmati Allah, kita semua manusia akan mengalaminya. Tetapi diberikan kemuliaan kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terlebih-lebih orang yang hidup di akhir zaman, yang hidup dalam ketaatan kepada Allah, ketaatan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ahya sunnati, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iyya fil jannah. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, maka sungguh dia cinta kepadaku. Barang siapa yang cinta kepadaku, maka dia nanti akan masuk surga bersamaku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang mulia, kita adalah umat yang terakhir daripada umat-umat terdahulu. Kita adalah umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hidup di akhir zaman, yang hari ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala diberikan Allah tanda-tanda akhirnya dunia itu, hadirin yang mulia. Dekat-dekatnya dengan terakhir dunia itu, dekat-dekatnya dengan akhirnya dunia, terjadi gempa di mana-mana, hadirin yang dirahmati Allah. Tanda-tandanya sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana-mana terjadi gempa, longsor, banjir, huru-hara, kemaksiatan merajalela, hadirin yang dirahmati Allah. Khatib menghimbau dari atas mimbar, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan hadirnya Ramadan, datangnya bulan Syawal, maka setelah kita digembleng 30 hari di bulan Syawal, di bulan Ramadan, melaksanakan ibadah puasa, menahan nafsu kita, sholat malam, bersedekah, maka kita biasakan amal-amal yang kita buat di bulan suci Ramadan. Kita biasakan di bulan-bulan berikutnya, hadirin yang dirahmati Allah.
Hadirin yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala sangat berharap sekali kita ini menjadi hamba-hambanya yang bertakwa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita, hadirin yang dirahmati Allah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah perintahkan kepada orang-orang beriman agar bertakwa kepada Allah dan ucapkanlah perkataan yang baik. Apa itu perkataan yang baik, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Perkataan yang tidak ada maksiat di dalamnya. Perkataan yang mengandung kebaikan. Apa kebaikan-kebaikan terkandung di dalamnya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Mengucapkan salam, mengajak manusia berbuat baik, mengajak manusia mengingat Allah, mengajak manusia menegakkan salat, mengajak manusia membayar zakat, mengajak manusia beramar ma'ruf nahi mungkar. Ini adalah perkataan-perkataan yang baik, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengatakan? Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ahzab ayat 70. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, dan ucapkanlah perkataan yang baik. Yuslih lakum, Allah akan perbaiki dirimu. Yuslih lakum wa yaghfir lakum, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum. Allah akan perbaiki dirimu dan amalmu. Wa yaghfir lakum, Allah akan ampunkan dosamu. Ketika, hadirin yang dirahmati Allah, kita lakukan kebaikan-kebaikan, maka Allah Subhanahu wa taala akan baguskan amal kita, akan perbaiki amal kita, akan perbaiki diri kita. Kemudian wa yaghfir lakum junubakum, Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan dosa-dosa kita, hadirin yang dirahmati Allah. Bersilaturahim, menyambung silaturahim, mengucapkan perkataan yang baik, saling memaafkan. Ini adalah perkara-perkara yang baik, hadirin yang dirahmati Allah, di bulan yang baik. Jangan kita tanamkan kebencian-kebencian di dalam hati kita yang akan menggugurkan amal-amal kita, hadirin yang mulia. Amal sedekah kita, solat kita, zakat kita, seluruhnya, hadirin yang dirahmati Allah, apabila kita tanamkan kebencian-kebencian di dalam hati kita, akan menggugurkan nilai-nilai daripada amal kita, hadirin yang dirahmati Allah. Mari, hadirin yang dirahmati Allah, siapa yang menyuruh? Allah Subhanahu wa taala. Wa yaghfir lakum junubakum wa may yuti'illaha wa rasulah, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, faqad faza faujan azima, sesungguhnya dia mendapatkan kemenangan yang besar, hadirin yang mulia. Kepada siapa amanat ini, hadirin? Yang pertama diberikan Allah Subhanahu wa taala. Diceritakan dalam surah Al-Ahzab ayat 72. Inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibala. Dan diberikan Allah amanat ini kepada langit dan bumi dan gunung-gunung. Wal jibala fa'abaina ahya milnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al-insan. Dan kemudian Allah berikan kepada insan, kepada manusia, innahu kana zaluman jahura. Dan manusia, hadirin yang dirahmati Allah, menyanggupi amanat ini. Kepada siapa, hadirin yang mulia? Ibnu Abbas meriwayatkan hadis, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amanat ini yang pertama kali untuk menyampaikan kebaikan-kebaikan diberikan kepada Nabi Adam alaihissalam. Sesudah diberikan kepada langit, bumi, dan seluruh makhluk yang ada hari itu, tidak ada yang mampu mengembannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berikanlah amanat ini kepada Nabi Adam alaihissalam. Dan Nabi Adam alaihissalam, apakah itu amanat, wahai Allah? Maka Allah katakan, menyampaikan perkara-perkara yang baik, menyampaikan manusia agar selamat dari azabnya Allah dunia dan akhirat, menyampaikan agar manusia ini seluruhnya lahir dari rahim-rahim manusia, seorang wanita, menjadi hamba-hamba Allah yang taat kepada Allah, dan sampai kembali menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka, hadirin yang dirahmati Allah, amanat ini disanggupi oleh Adam alaihissalam. Seorang nabi, hadirin yang mulia, diberikan amanat yang pertama adalah ayah kakek kita, kakeknya manusia, yang ketika di surga sudah diberikan Allah amanat ini. Kemudian, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dikatakan sesungguhnya manusia dalam keadaan
zaliman jahura, dalam keadaan zalim dan bodoh. Hadirin yang dirahmati Allah, sudah bodoh, zalim, tetapi diberikan amanat yang sangat besar, mengemban tugas yang sangat besar. Penyelamatan seluruh manusia ada di pundak kita. Seminimal-minimalnya hadirin yang dirahmati Allah, seminimal-minimalnya selamatlah kita, ahli keluarga kita, istri dan anak-anak kita hadirin, dari azabnya Allah Subhanahu wa taala dunia dan akhirat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semaksimal mungkin yang hendak kita selamatkan adalah orang kampung kita. Di mana kita tinggal, di mana kita mukim, maka orang-orang kampung kita inilah hadirin yang dirahmati Allah yang akan kita selamatkan. Berombong-rombongan nanti di akhiratnya Allah menuju surganya Allah Subhanahu wa taala tanpa melalui proses masuk nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Dengan syarat hadirin yang dirahmati Allah, dengan syarat menjadi orang yang amanah, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Orang yang mensucikan dirinya, orang yang membuang kebencian dari hatinya dan tetap melakukan hubungan kebaikan di antara saudara-saudaranya. Hadirin yang dirahmati Allah, jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mungkin khutbah Jumat yang singkat ini dapat memotivasi diri kita dengan hadirnya berlalunya Ramadan, datangnya Syawal, sehingga hadirin yang dirahmati Allah, latihan kita di bulan Ramadan kemarin menjadikan diri kita dan amal kita semakin datangnya Syawal semakin baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Bacaan-bacaan Al-Qur'an kita, solat-solat malam yang kita lakukan sehingga terbiasa di bulan Syawal hadirin yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan ada kebaikan di dalamnya, khususnya kepada diri khatib pribadi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allahumma salli ala Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma bassalli wa sallim ala hajan nabil karim sayyidul mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma hdi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma asli ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya arhamar rahimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsai wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah.